Pini Phre niphai 22 arni ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja Havar Amei ahin pen kepatirpi pon Rong Aje ketalon along Lumbajong Youth Team ahin pen tame Rong Aje ketalon lapen ning kacheparong pen kechengsi aphong karlitang Longki Inghi kachikimo amen pen Langsoliet Community alangteng along ok keparhi kachepate kebi pon. Ahavar tin along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ason thakthaksi Langsoliet Sports Complex along tame Rong Aje ketalon pangcheng ponlo. Bangso along pachetondunsi Lumbajong Youth Team ahin pen patirpi ponsi kechengsi aphong karlitang Longki Inghi chekimo amen pen Langsoliet Community alangteng along ok keparhi kachepate kebi pon. Bangso ok keparhi kachepate pon along kadokave bang 88 abangphu atum amen chethapdunsi chepatedun. Bangso kachepate along kechengsi anong-e kachepalongdun abangphu Sarlongki Timung pen ajoksi tangka 50,000 chepalong pon. Lapen adunthu anong-e Ajit Terang pensi tangka 10,000 an chepalong pon. Kethom angdeng anong-e Sanjeev Gogoi ahin pensi tangka 5,000 an chepalong pon. La-anchot ta kali ok keparhi pen kachepalong pon cheng abangphu Mahendra Timung pen tangka 3,000 chepalong pon. Lapen ok keparhi pen kelong ke-ongnei abangphu Longdo Rongpi aphan tangka 2,000 pen pi pajir ponlo. Bangso along alohi aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung chetongdunsi ok keparhi kachepatedun abangphu atum aphan aning pathe tekang. First Zonal Karbi Youth Festival Langsoliet Sport Complex alongsi Diphu Manja Zone pen kebi pon, pini bangso a Zonal Festival pachetonsi pining Langsoliet alangbi along mate Langsoliet Lake along kechengsi apharman karlitang Longki Inghi amen pen, chikimo amen pen ok keparhi mate angling competition bi ponlo. Lasi pining non laso competition along theklonglo je alomso vet apor kepachethang an tame dak total non an neli hisap kelong pale 78 pune 80 lason an abangke participant dak dolo. 80 participant dolo pusi neli karjulong. Lapen ke ako non ateng pute keparhi atum abang aning arong o, lasi non kevangji lang arni jongsi lason bithulo pu tangte atum abangke adim alangbi latum la-an kethe buchini dak kethepik an speed boat an la solai un dak ke total only fishery mat lang mat lang kedo lok si 18 bigha plus dak laso adim along do. Lasi kevangji lang arni abangke bang 400 400 tame dak parhi un. Laso alang angdeng do, lasi pining a Zonal Festival abangke laso ok parhi competition kebi mate laso lake pen boating avarsai do, laso pen dak pen an alir acham abang nangpidunlo. Lapen LYT asong along klem bangphu bangphi atum mesen pen sai angdeng klem pon pamesi mesen pen pechun pon. Son dengpon nangkok abangke itum pini ladak itum Diphu Manja Zone Karbi Cultural Society labangso alanglitum zone pen abangke dak pining asengkan la 31 angdeng mate ingdeng 31 abangke ladak Langsoliet pathu aklam alongsi kebi ponlo. Lasi labangso kepathu aklam along itum arong aje along puthot ko-an arong aje kedo pen ako nelitum ahin pen la Lumbajong Youth Team ahin pen sitame arlo arong aje kepidun thekji aphansi nelitum si cherap chetudunlo. Lasi News report, Karbi Anglong Live.